I'm off my car! Oh, la visuale cofano, regà! Bella visuale cofano fino a lì, sì, sì! Ok, stanno a giocare a Gretto! Mamma mia quanto scivola! No, no, fermi, fermi! Sta macchina me la ricordo! È quella terribile che non regge! Oh mio Dio quanto scivola questa, regà! Ok! Dove? Ah, ok, ok! Stanno le frecce di qua, di qua, di qua, di qua, regà! Non ho visto! Ce la faccio, non credo, eh! Eh, no, regà! Dovamo andare tutto insieme! Fa niente, fa niente! Allora, eh, ho lasciato senza collisioni Perché era impostato così, ho detto, magari Ho messo parti avanti e indietro, qualcosa del genere Carina quella parte Ok Perfetto, ci siamo Alla! Ah, ma andiamo! Io con questa visuale non vedo niente Aiuto, aiuto, caduto! Noi siamo belli vivi! Vieni qua, Shadow of Legends Dove scappi? Oddio, si guida un po' strana, sapete, eh? Parecchio Ok Beh, lasciato Eh, qua, regà, ci conviene fare manovra Ok Perfetto Perfetto E ci siamo Che qua dobbiamo attendere? Carino, carino Sto parco, credo, eh? Allora No, non mi sa Abbiamo fatto bene Perché questa non mi sembra Proprio una carata collisione Oppure Se si mettono le collisioni Regà, 8 miliardi Di The Troll E sinceramente Non ho più quella pazienza di una volta Saluto GPL Mozzo Lo saluto Ci bastano gli LTS Sì, in irpanico, regà Ok Perfetto, regà Oh, di qua Ah, bisogna saltare Bisogna saltare Hanno visto gli altri? No Uh, siamo a terra direttamente qua sopra, regà Non chiedetemi niente cortesemente Ok Ah, di nuovo il micro lag con Le miniature, regà Su PS4 si Si frizzava di brutto la play, regà Basta, miniature Ok Ehi, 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 ehi Ok, belli spediti Per il bel parkour Oh, è qui veloci Qui veloci Sì Perfetto Facciamo attenzione Che non sappiamo quanto è grande questa macchina Sembrerebbe piccola Perché abbiamo fatto Il Summer Special Ah Forse Sì Summer Special da uno Forse è piccola Come in X-A21 questa macchina Potrebbe Beh, io per sicurezza faccio così Ok, no Walleride non si può fare qui Quindi andiamo regolari Tranquilli Dio, questa macchina Quanto barcollo, regà Mette un'ansia sta macchina Ok Ia, ia C'è il mio sprecario Il Black Tiger sta qui, regà Ok, vediamo Sembrerebbe abbastanza Di qua Di qua Abbastanza grande Questa macchina Sì, ciao regà Piccolina Voluti Qua c'è la concentrazione Cos'è? Ok Per di qua Per di qua No Sì Meno male che ho piegato la macchina Regà Respondiamo Respondiamo Allora Ci siamo? Sì, sì Aiuto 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 E niente Respondiamo Respondiamo Dove scappa? Dove scappa? Ok Delicati Con questo macchinetto Super mega delicati Ok Allora Delicatissimi Perfetto Che è successo? Mi si era incastrata la macchina? Probabile Allora Allora Questo è il primo parkour Che facciamo poi con sta macchina Perché nemmeno su pc Perché ci siamo più andati Nuovo che bisogna saltare Regà Meno male che vedo No No Errore pure Ho preso il check Zitti Questi sono Piccoli colpetti di fortuna Che mi stuzzicadenti Che ci danno una mano Sì Perfetto Regà Allora Aiuto Che ci siamo Ah Regà Con troppa concentrazione Regà Non serve a niente Ma chiacchieriamo Ma che c'è Frega Ah Ah vabbè Sta parte Pure Leggermente Spigolosa Ok Delicati Delicati Allora Oh mio dio Chi era sta lucetta Regà Vedo lucette strane Tutto al posto Sì Che cos'è qui Ah Il mouse Regà Ma si accende da solo Quel mouse Ok Oh Ah ma lontaniamo sta visuale Che non ci vedo niente Viene pure l'ansia Ok ci siamo Oh là Dei lungo sto parkurito Ok Delicati Delicati Per di qua E c'è un check Un bellissimo Checkpoint Regà Ok ci siamo Quanto è bella la targa Porca Mazzarrià Praticamente innocuo Accanto agli stupidi A lui Da lunedì 6 Ma che diamine Scrivi Alex Al parkurito Mi piace scrivere Baccianati Ok Non l'ho mai usato Il termine Baccianate Regà Me lo so ricordato A casa Che A caso Che cos'è No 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 Eh niente Niente Respondiamo Stavo dicendo Me lo so ricordato A casa Non so manco Parlare Allora Che suono il clacson E fai capire Che bisogna andare veloci Regà Ok Qui al massimo Vero Si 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 Moderatamente veloci Perché tanto Ce l'avrebbe fatta Lo stesso Di qua Si Oh bombette Ok Eh di qua Si che c'è una rampetta Questa è buona per driftare Sta macchina Regà Questi punti del parkur Spettacolare Tutto questo parkur Dobbiamo fare Si E poi per di qua Perfetto Quasi otto minuti Di parkur C'è una guida Al massimo Uh No La lettone Quanto l'ho messo grande Sta lettone Regà Quanto l'ho messo grande Piccolino Che è successo Ai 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 Black tile Ok Ok È stato un caso Perfetto Delicati Vorrei farla al massimo Questa parte Però c'ho paura È finita Finita la carerita Dono Dono primere Dono primere Regà Tanto sta qua vicino Sempre ste primere Regà Sono noiose Ste primere Non sto scherzando Sono stupende Però Vanno pure Regalate Regà Vanno donate Così mettete caso Una volta Regà Primero Pure Black Tiger Mi dona una bella primera Regà Che me la merito Sempre una bella primera Regà Allora Sto scherzando Ovviamente Ci divertiamo Scherziamo Facciamo chiarire Di te danni Vai Black Vieni Vieni Ti apprende Sta primera Vai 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 Concludi Concludi Ok Tutta tua Tutta tua Non fare complimenti Non fare Fai pure complimenti Fammi complimenti Black Dai Che cazzo Le prende Non ce faccio niente Ardalo Le finte Tanto concludi Te Eh Lo sapevo io Che concludi Te Comunque sia Se vi è piaciuto Il parkurito Di Camaggi Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale E noi ci becchiamo Al prossimo video Bella E noi ci becchiamo E noi ci becchiamo E noi ci becchiamo Grazie a tutti.